Lokasinya di Kasemen Kelor, dari terowongan Trondol terus ke Warung Jawut, terus lurus arah Banten Lama. Setelah pintu air ada jembatan irigasi. Di sepanjang irigasi itu spotnya. Untuk parkir mobil juga ada spotnya. Tuh, ada yang mancing duluan. Tinggal cari spot yang pas. Saya suka yang ceruk belokan kayak begini. Sekali lempar langsung strike ikan betik. Kadang dapat keting atau nilam. Karena banyak yang narik, satu pancing saya teger. Strike juga. Udah sore, saatnya pulang. Jangan lupa dirilis lagi ikannya supaya tetap banyak. Ngomong-ngomong, hari ini ikannya betik semua. Jangan-jangan ikan ketingnya tadi ikut program makan bergizi gratis.